Урдага һайхан тоонтотой уран зурааша Борис Бадмажаповай нэрэ Агын Буряадай тойрогто мэдээжэ, хүндэтэй юм. Борис Дамдинович залууһаа зураг зуража, Эрхүүгэй урлалай һургуули, Хабаровскын гүрэнэй соёлой дээдэ һургуули түгэсхэжэ, нэгэтэ шэлэһэн зураашын мэргэжэлдэ бүхэли наһаяа зорюулаа. 1972 ондо Ага тосхондо урлалай шэнэ һургуулиин түрүүшын захиралаар томилогдоһон. Удаань Могойтодо, Ивалгада хүүгэдэй урлалай һургуули байгуулжа, хүтэлэн ябуулаа. Борис Бадмажапов бэлигтэй график, багша, уран һайханай хүгжэлтэдэ оруулһан аша габьяань сэгнэшэгүй. Олон шабинарынь мэргэжэлтэ уран зураашад, багшанар болоһон байна. Манай абамнай бага наһанһаа зурагта дуратай, үхибүүдтэ тэрэ дураяа зааха дуратай байгаа юм. Тиигээд бага наһанһаа бүхы тэрэ дураяа наһанайнгаа ажал болгожо ябаа юм. Энэ үүсхэл Борис Дамдиновичай наһанай нүхэр Нина Цыдыповна Бадмаева гаргаһан. Соёлма Бадмаева, Людмила Цыреннимаева хоёр тэрэ хүсэлыень бэелүүлжэ, Соёлой яаманай тусхай грантын ашаар зурагуудайнь каталог зохёогоо. Минии һанахада, энэ хүнэй иигээд ажал миин тиигээд лэ тэрэ выставка болоод лэ, үзэсхэлэн болоод үнгэрхэ бэшэ, энэ хүнэй ажалнуудые хуу суглуулжа, тэрэ искусствоведениин талаар гэнэбди, искусствын талаар шэнжэлэл бүтээгээбди. Энэ ехэ ажал Борис Бадмажаповай тоонтодо Гомбожаб Цыбиковай нэрэмжэтэ Агын үндэһэтэнэй музейн ажалшадай оролдоогоор нютагайхидтань дурадхагдаа. «Багша, уран зурааша, графика» гэһэн номтой танилсалга үнгэргэбэ. Борис Дамдиновичай гэртэхин, нүхэд, нютагайхид, оюутад, захиргаанай түлөөлэгшэд болон соёлой ба музейн ажалшад тэндэ хабаадаа. Арюна Цырендашиева, Аюша Далаев, Буряад ТВ, Ага тосхонһоо.